אונז האלט מיר דא שופטים פרק כ', איז מ'האט אנגעהויבן לעצטע מאהל מיט by the way היינט האבן היינט נישט געהאט sponsor און פונקט היינט און יא so דער וואס וויל sponsor קען לאזן מעלדן איז אזוי ס'קען נישט זיין ס'נישטא קיין יארצייט וואס איז היינט וואס איז די date היינט? ניין וואס איז היינט? ז' תמוז? איז ויצאו כל בני ישראל איז מ'האט לעצטע מאל האט מען געזעהן געזעהן די מעשה פון פילגש בגבעה און די מעשה האט זיך געענדיגט מיט די מיט די איש האט גענומען די גוף פון די זיין פילגש צושניטן אויף 12 חלקים צורומגעשיקט בכל ישראל מיט א שליחות לכאורה וואס האט included די מעשה שבו, דאס האט created א tremendous tremendous response, עס האט גע trigger ט א response, ויצאו כל בני ישראל ותקהל העדה כאיש אחד למדן ועד באר שבע וארץ הגלעד אל ה' המצפה. so גאנץ כלל ישראל, כל בני ישראל זענען ארויסגעגאנגען כאיש אחד, די עדה איז זיך צוזאמגעקומען כאיש אחד, מדן ועד באר שבע, יא מדן ועד באר שבע איז ממש פון די north to די south, און פון east to west, אויך די ארץ הגלעד, זענען אלע געקומען צום מצפה, אל ה' המצפה, אפילו די משכן איז נישט געווען אין מצפה, די משכן איז געווען אין שילה at this point, אבער מצפה איז געווען א פלאץ ווי עס איז געווען א גרויסע מלחמה בימי יהושע, ווי עס איז געווען א גרויסע ישועה דארט, און ממילא מצפה איז כנראה געווען א פלאץ וואס איז געווען מסוגל פאר א געוויסע השראת השכינה, איז על כל פנים איז די עולם איז זיך צוזאם געקומען אין מצפה און מען גייט דא און מען גייט דא מען גייט דא זען וואס מען טוט, איז די פסוקים אין אנהייב איז אביסל א כלל ופרט, אין אנהייב לייגט ער אראפ אלע facts און נאכדעם גייט ער אויסשמועסן וויאזוי עס איז געשען. so די פאקט איז אז גאנץ כלל ישראל מדן ועד באר שבע און ארץ הגלעד זענען אלע צוזאמגעקומען אין מצפה. ויתיצבו פנות כל העם און די leadership, רש י אזוי זאגט תרגום יונתן, אז די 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 זיי האבן זיך אוועקגעשטעלט די leadership פון די עם, וועלכע עם? כל שבטי ישראל בקהל עם אלהים איז אלע געווען so בקהל בקהל עם אלהים האט זיך מתייצב געווען פנות כל העם, יא so די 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 ראשי ישראל amongst די גאנצע עולם האבן זיך אוועק געשטעלט, איז וואס איז די גאנצע עולם? די גאנצע עולם count ארבע מאות אלף איש רגלי שולף חרב, 400,000 מענטשן, איך ווייס נישט צו ס'איז דא א גרעסערע army פון דעם גאנץ תנך, I don't know, איך וויל נישט זאגן קלאר, אבער at the moment I can't think, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט, קען זיין ס'איז דא. battles אנהייב אנהייב כיבוש? ניין נישט די numbers, דאס איז משוגענע numbers. על כל פנים איז יעצט יא, די די אידן וואס זענען אריינגעקומען זענען געווען שש מאות ריבוא, ס'איז יוצאי צבא. על כל פנים איז די גאנצע עולם 400,000 רגלי, יא רגלי איז infantry, שולף חרב. okay. יעצט, וישמעו בני בנימין כי עלו בני ישראל המצפה. און די בני בנימין האבן געהערט דערפון, זיי האבן זיך דערוואוסט פון meaning obviously, 400,000 מענטשן רוקן זיך נישט אן דעם אז בנימין זאל באקומען נאר, בנימין קען, איך בין זיכער בנימין זיצט אויף די גבעה, וואס איז זייער זייער א הויכע vantage point וואס קען זען כמעט גאנץ ארץ ישראל, מדן ועד באר שבע און ארץ הגלעד, און זיי קענען זען ווי די army קומט זיך צאם, יא ס'איז נישט, ס'איז א. וואס איז בני בנימין'ס attitude צו דעם? דאס גייען מיר אונז שוין, אה, וועגן דעם שטייט דער פסוק, so again, וישמעו בני בנימין כי עלו המצפה, נקודה. so דאס איז די כלל. די כלל און וויאזוי ס'שטעלט זיך אויס גייען מיר שוין זען, אבער כפנים וואס אונז ווייסן מיט information וואס איז געווען אין א nutshell איז אז ס'האט זיך דא צוזאמגענומען א army פון 400,000 רגלי שולף חרב פון גאנץ כלל ישראל, דאס איז כל ישראל, ס'איז ממש ס'איז נישט געווען פון יהודה און אפרים, דאס איז געווען ויצאו כל בני ישראל ותקהל העדה כאיש אחד, כלל ישראל איז זיך צוזאמגעקומען ממש כאיש אחד, unified, completely unified, איז כלל ישראל דא געווען צו tackle ען די פראבלעם, און די בני בנימין ווייסן דערפון. יעצט. ס'איז פריער געשטאנען אז די פנות כל העם, די leadership amongst די 400,000 מענטשן איז די leadership האבן זיך מתייצב געווען. וואס הייסט מתייצב געווען? זיי האבן זיך צוזאמגעקומען פאר א מיטינג. סאו איז דא געווען א מיטינג פון די leadership, די פנות כל העם, פארשטייט זיך 400,000 מענטשן מאכן נישט קיין decisions, decisions ווערן געמאכט דורך שרי אלפים, און שרי רבבות, און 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 יא, so דאס זענען די leadership, יעדע שבט, מען האט נישט דא אויפגענומען קיין נייע leadership, פארשטייט זיך אין די existence פון כלל ישראל at this point, איז דא יעדע שבט, איש על מחנהו איש על דגלו, איז דא mayors און ס'איז דא governors, די equivalent דערפון, און יא, ס'איז דא, ס'איז דא leadership, ס'איז זיכער נישט דא אזא זאך, נישט דא אזא מציאות, ס'איז נישטא קיין leadership, ס'איז דא, דו קענסט רופן ראשי סנהדראות, אז יעדע, אזוי ווי חזל זאגן אז יעדע שבט האט זיך זיין אייגענע סנהדרין, so די אלע ראשי סנהדראות זענען זיך צוזאמגעקומען. איז דא געווען א מיטינג פון די leadership פון כלל ישראל at this point, און זיי האבן געטון די most responsible זאך, און by the way מען מוז זאגן you gotta give it to them, דורכאויס די גאנצע מעשה זיי זיי קומען אדורך זייער responsible, און די ערשטע זאך איז, ניין, די leadership, די leadership פון גאנץ כלל ישראל, און די ערשטע זאך איז אז אונז זעמיר דא, פארוואס זעמיר דא? אונז זעמיר דא ווייל פון א storm that was created ביי איין מענטש וואס האט געהאט א מעשה מיט זיין פילגש, for all we know איז דא דא א fight אז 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 יענקל האט האט געהארגעט לאה, איך ווייס נישט, פארוואס זעמיר דא? וועגן פלוני האט געהארגעט אלמוני, דאס איז נישט קיין סיבה אונז זאל מיר דא זיין, take care your own business, right? פארוואס זעמיר אונז דא? so וועגן דעם האבן זיי די די מיטינג פון אלע ראשי סנהדראות האבן וואס דו קענסט אין א געוויסע sense אנקוקן ווי די סנהדרין פון לשכת הגזית אין אין later modern terms, right? מען רעדט דא פון די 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 leadership וואס reflect גאנץ כלל ישראל, so זיי קומען און, meaning גאנץ כלל ישראל פארשטייט זיך חוץ פון שבט בנימין, so זיי רופן אריין דעם דעם איש, ויאמרו בני ישראל, האבן בני ישראל געזאגט, מען זעט ווי ווי די נביא רופט עס אן, בני ישראל האבן געזאגט, ויאמרו בני ישראל, דברי, זיי האבן געזאגט פאר דעם מענטש, דברי איכה נהיתה הרעה הזאת, ווי אזוי, meaning אונז זאגן קומען דא א האנט דא א פיס דא א, יא דא א קאפ, זאג מיך, ווי אזוי, וואס איז געשען? ויען האיש, ויען, וואס? פאר פארשטייט זיך פאר די פאר די איש הלוי. פאר די איש הלוי, די מאן פון די פילגש. ויען האיש הלוי איש האשה הנרצחה. יעצט מושי בראנער האט לעצטע מאל מדייק געווען אז יעדע מאל קען מען זעהן וויאזוי מ'האט if you follow די titles וואס די יא meaning לעצטע מאל ווען ווען ער האט ווען ווען ער האט איר ארויסגעשיקט וויאזוי האט ווען ער איז צוריק געקומען בבוקר נאכן אויפשטיין איז געשטאנען ויקם אדוניה, right? און פארדעם איז געשטאנען איש, און נאכדעם איז מען האט אים גערופן א איש אורח, מען רופט אים אזוי לויט די מצב פון וואס ער איז. דא פארשטייט זיך ער נעמט דא די position פון זיך נוקם זיין פאר זיין פרוי, איז דא איז ער איש האשה הנרצחה, ויאמר, הגבהת אשר לבנימין באתי אני ופילגשי ללון, איך און מיין פילגש זענען געקומען איבערנעכטיגן אין די גבעה, די גבעה אשר לבנימין, ויקומו עלי בעלי הגבעה, און די בעלי הגבעה זענען, האבן זיך אויף, זענען זיך אויפגעשטאנען קעגן מיך, ויסובו עלי את הבית לילה, און זיי האבן ארומגענומען די, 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 די הויז ביינאכט, אותי דמו להרוג, מיך האבן זיי געוואלט הרג'נען, יעצט ווי שטייט אז זיי האבן אים געוואלט הרג'נען? יעצט עס שטייט אז זיי האבן אים געוואלט ונדעוני, יעצט לכאורה היינו הך, דאס איז וואס דא שטייט, היינו הך, דאס איז די זעלבע equivalent, און קיינער violate ן א מענטש איז איז דאס איז איין וועגן דעם איז די הלכה, למשל איך געב א דוגמא ווי מ'זעט ממש להלכה למעשה, ס'איז א הלכה וואס by the way וואס איז נוגע בזמן הזה, אז די הלכה איז אז איינער וואס זעט א רודף אחר א זכר לרובו, איז די הלכה איז אז אז מ'הרג'עט די רודף. right? so, און אויך אויב ס'דא repeat offenders קען מען הרג'נען יענע רודף אזוי אויך, און ask your local rabbi ער רופט די FBI קודם. אבער די point איז אז די point איז אז איינער וואס איז דאס איז א רודף איז אותי דמו להרוג. און נאכאמאל, וואס הייסט אותי דמו להרוג? מ'זעהט דאך מה עשה בה, וואס איז געשעהן ווען זיי whoever ס'איז יא אנגעקומען ביי זיי, וואס האבן זיי געטון? זיי האבן זיך מס. יא, ס'האט זיך אנגעהויבן מיט ונדעוני, און וויאזוי האט זיך עס געענדיגט? ס'האט זיך געענדיגט מיט אזא מין התעללות אז יענער איז געשטארבן ווייל ס'איז א תוצאה פון די ונדעוני. און די אמת איז, דאס געבט אונז די thought אז די גאנצע point פון די ונדעוני איז לאו דווקא געווען motivated ביי תאווה, אזוי ווייט ווי מאכן א statement אז דא קומט נישט אריין קיין געסט, פון די parallel וואס מ'האט מיט סדום, אז ס'דא דא א שיטה לכאורה וואס איז backed up ביי ביי אלע מיני מידות מושחתות וואס האבן נישט קיין יא יעצט ס'קען זיין אז די אמת איז איך בין נישט אינגאנצן set אויף דעם צו די עיקר motivation דא געווען תאווה אדער רציחה איך ווייס נישט. טאמער ער וואלט עס resisted וואלט מען אים געהארגעט. כ'מיין דאס איז פשוט וואס קומט אויס פון די מעשה, right? אז דאס איז זיכער אז אז ער וואלט ער האט נישט געהאט קיין ברירה, ווייל ווען נישט וואלט ער קיינמאל נישט געגעבן זיין, ס'איז פשוט, יא, דאס איז אויכעט, יא, ס'איז צוויי, דו ביסט גערעכט, ס'איז דא דא צוויי levels, ערשטנס, אז ער האט געמוזט respond ן, ווייל אויב וואלט ער נישט אדער נישט ער נישט די פילגש, וואלט מען טאקע אים אדער ביידע געהארגעט, און צווייטנס אז אפילו ווען זיי וואלטן יא באקומען, יענץ איז אויך א version פון הרג'נען, און וואלט מסתם געברענגט actual צו death אויכעט. אין any case, איז אותי דמו להרוג, מיך האבן זיי געוואלט הרג'נען. זיי האבן געפלאנט צו הרג'נען, ואת פילגשי ענו, למעשה די מיין פילגש האבן זיי מענה געווען, און ותמת איז זי געשטארבן. ואחוז בפילגשי, איך האב אנגעכאפט מיין פילגש, יעצט ווייסט איז אינטערסאנט, אז אין די מעשה איז דער לשון ווען ער כאפט אן זיין פילגש, ויחזק האיש בפילגשו שטייט דארט ווי ער האט איר איבערגעגעבן פאר זיי, און דא שטייט די ויאחז, איך מיין אז again דאס איז א subtle וועג אפשר פון אים אביסל incriminate ן אויכעט, whatever, anyway. ואחוז בפילגשי, און איך האב אנגעכאפט מיין פילגש ואנתחהו ואשלחהו בכל שדי נחלות ישראל, איך האב עס איבערגעשיקט all over פאר אלע נחלות ישראל, כי עשו זימה ונבלה בישראל, און דאס איז כי, ווייל מען האט מיך נישט בא'עוול'ט דא, דאס איז די נקודה וואס ער וויל דא אוועקשטעלן, מיך האט מען נישט בא'עוול'ט, וואס דא איז געשען איז כי עשו זימה ונבלה בישראל, דאס איז נישט מיך קעגן זיי, עס האט גארנישט צו טון מיט מיך, it's not about me, ס'איז דא דא א נבלה בישראל, ס'איז דא דא א זימה און א נבלה בישראל וואס איז unbelievable, ס'איז unfathomable, און וועגן דעם הנה כלכם בני ישראל, עטס זענטס אלע דא בני ישראל, הביאו לכם דבר ועצה הלום, און ער איז ער איז ער ווייסט פונקטליך וואס ער טוט, ווייל וואס ער זאגט איז, עטס זענטס דא, figure out what you gonna do, ס'איז ענקער פראבלעם, ס'איז נישט מיין פראבלעם, הביאו לכם עצה, עטס זאלסט ברענגען עצה for your sake, ווייל דו דארפסט א עצה, ווייל אויב ס'איז דא א זימה ונבלה בישראל, איז עס דיין פראבלעם פונקט ווי עס איז מיין פראבלעם, פונקט בין היינט איך געווען די victim, אבער די מציאות איז אז אז אונז קען מען נישט צולאזן אז כלל ישראל זאל זיין אזא זימה ונבלה, פשוט ווייל אונז קען מען נישט, ס'איז נישט נוגע ווער ס' suffer ט, ס'איז נישט די point. און די עולם איז געווען convinced, ויקם כל העם כאיש אחד לאמר, די עולם איז מורא'דיג united דא, די עולם שטעלט זיך אויף כאיש אחד, לא נלך איש לאהלו, קיינער גייט נישט אהיים צו זיין אוהל, ולא נסור איש לביתו, דער וואס וואוינט אין אוהל גייט נישט צו זיין אוהל, דער וואס וואוינט אין א הויז גייט נישט צוריק צו זיין הויז, און מען גייט נישט אהיים, מען בלייבט דא, די עולם איז דא, מען גייט, מען גייט דאס settle ען. ועתה, זה הדבר שנעשה לגבעה. That's it. און וואס גייען מיר טון לגבעה? עליה בגורל. אונז גייען מיר ארויף, מיר גייען מאכן א גורל ווער עס גייט קודם, אבער אין די גורל, לכאורה די context דא פון די גורל איז די אורים ותומים, אבער מען גייט מאכן א גורל, מען גייט מאכן א גורל דער וואס גייט קודם און מען גייט א מלחמה. וויאזוי גלייבן זיי איין מענטש? זיי ווייסן א מעשה פון איין מענטש. זייער א גוטע שאלה. So וואס איז די responsible זאך צו טון יעצט? קודם כל ס'איז נישט איין מענטש ווייל ווער זאגט דיך אז אז די שטאט deny ט די מעשה? So וואס איז די response אין due process וואס איז די responsible זאך צו טון? Investigate. זייער גוט. איז די ערשטע זאך איז אזוי, אויב וואס ער האט געזאגט איז אמת, איז אונז גייען מיר דא להשמיד, אונז גייען מיר דא מלחמה, קיינער גייט נישט אהיים. Okay, יעצט, מען דארף דא, אויב ס'דא דא א ריזיגע מלחמה, סתם ס'איז אינטערעסאנטע פסוק דא, די נעקסטע פסוק, ער רעדט דא פון פון די most under-appreciated part פון warfare, וואס אזויפיל מאל אין history איז געווען די reason פארוואס איז נישט פארוואס מלחמות זענען אונטערגעגאנגען, איז וועגן די supply די supply lines, די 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 logistics, logistics איז אזוי important אין איין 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 פוטין אין קיעוו, אבער יא דאס איז ולקחני עשרה אנשים למאה, צען פון הונדערט, לכל שבטי ישראל, ומאה לאלף אלף ורבבה, צען פערסענט אין אנדערע ווערטער לקח צידה לעם, so מען גייט שוין יעצט פאר מען גייט די מלחמה גייען מיר יעצט separate ן, די וועג וויאזוי מען גייט עס טון מסתם ווייל יעדער איינער וויל קיינער וויל נישט בלייבן אין די kitchen, איז וועגן דעם איז everyone gotta figure out יעדער איינער זיין שבט, מען דארף נעמען צען פערסענט דארף בלייבן אין די kitchen, צען פערסענט איז צידה, זיי זענען logistics, זיי זענען responsible פאר די פאר דעם ענינים. לעשות לבוים לגבע בנימין, ככל הנבלה אשר עשו בישראל. זיי דארפן care נעמען דערפון אז ביז, I guess, די point אז מען קומט אן אין בנימין אין אין די גבעה צו טון צו אויספירן די מלחמה, פאר די סיבה איז אונז זעמער focused יא, ככל הנבלה אשר עשו בישראל. ניין, meaning אז. די wording דא איז זייער זייער שווער. איין מינוט. יא, again, וואס האב איך געמיינט אז דאס איז טייטש? אז אז again, זיי דארפן זעהן אז מ'זאל קענען אנקומען צו א מצב אז מ'גייט קענען גיין fight ן א מלחמה. פיין. ויסב כל ישראל אל העיר כאיש אחד חברים. ממש, אפשר, וויפיל מאל האט מען שוין געזעהן די די ענין? אז ס'איז כאיש אחד. כ'מיין by the way דא ליגט אויכעט באהאלטן א געוויסע accusation. אבער על כל פנים, לאמיר רעדן דערפון באלד. כלל ישראל איז דא כאיש אחד חברים. I'm assuming איז גיימער נאך הערן בנימין'ס perspective. וישלחו שבטי ישראל אנשים בכל שבטי בנימין לאמר. so, וואס זיי האבן געטון איז זיי האבן געשיקט צו בנימינ'ן בכל שבטי בנימין. so I guess זיי האבן נישט נאר געוואלט שיקן צו איין פלאץ, זיי האבן געוואלט באקומען די consensus, וואס איז די אמירה פון שבט בנימין. so, זייער גוט, האבן זיי געפרעגט די ערשטע זאך, מה הרעה הזאת אשר נשתה בכם? what's with, what got into you? יא? מה הרעה הזאת? וואס איז די רעה וואס איז געווארן אין ענק? וואס איז געשען צו ענק? ועתה. איז, אונז, meaning, אונז וויל מיר נישט דא קיין מלחמה, ועתה. תנו את האנשים בני בליעל אשר בגבעה, געב אהער די מענטשן פון די גבעה, ונמיתם, און מען גייט זיי הרג'נען, ונבער הרע מישראל. ולא אבו בני בנימין לשמוע בקול אחיהם בני ישראל. בנימין האט נישט געוואלט הערן דערפון. so, בנימין, יעצט, again, בנימין קען, האט אפאר options יעצט צו טון. די responsible זאך צו טון איז, ארויסגעבן. אפילו נישט ארויסגעבן, זאג no problem, איך גיי זיי prosecute ן. וואס איז דיין פראבלעם? די פראבלעם איז זיי זענען נישט, לאמיר עס prosecute ן, לאמיר עס prosecute ן צוזאמען, איך גיי עס prosecute ן, ס'דא אזויפיל וועגן דאס צו טון. שטעלן א tribunal. Exact, דאס איז די responsible זאך צו טון. בנימין לייקענט עס נישט, דאס איז די זאך, קיינער לייקנט נישט די מעשה. דאס איז דאס איז די נקודה, דו זאגסט אז מ'גייט זיי פרעגן, מ'האט זיי געפרעגט, מ'האט זיי געזאגט, פאר מ'גייט אין מלחמה, געב אונז אריבער די רשעים וואס זיי האבן דאס געטון, און that's it, ונבער הרע מישראל, ווייל די רעה איז נישט גוט און נישט קיין טוב פאר קיינעם. און ווען בנימין זאגט דא פאר כלל ישראל, ניין, אבער וואס איך גיי טון איז, איך גיי מבער זיין די רע מישראל, וואס כלל ישראל'ס response וואלט געווען ווייס איך נישט, אבער איך גלייב נישט אז וואלט געווען וואס וואלט געווען. און וואס איז געשען? בנימין געווארן געטריגערט ego? און נאר וואס איז געשען איז, ויסעו בני בנימין הרים הגבעה לצאת למלחמה עם בני ישראל. וואס איז דא געשען איז אז די brotherhood, again, דא דא א א א, ס'איז דא דא א shared brotherhood. Tribal. יא, meaning גאנץ כלל ישראל shared א א א חברים, א אחים, די אלע מיני שרשים וואס דא שטייט אין אין יא, אחים בני ישראל, בני ישראל כאיש אחד חברים. שבטי ישראל, יא, זיי זענען בני ישראל בני ישראל, יא זיי זענען די בני ישראל, איז און און זיי זענען ממש כאחד, זיי זענען דא united, און און זיי אלע זעען די victim דא נישט אלס א צרה וואס איז נוגע איין פריוואטע מענטש מיט איין פריוואטע פרוי אדער אפילו א לוי, זיי זעען עס אלס א general וויירוס וואס איז א וואס איז א פראבלעם אין כלל ישראל, זיי expect ן בנימין זאל זעהן די זעלבע וועג, און וועגן דעם זעהן די פראבלעם מער beyond party lines, right? Beyond די beyond זייער tribal lines, און identify ען אלס בני ישראל און נישט אלס בני בנימין, און בני בנימין see it other way around, זיי זעהן עס, פיין, איז לאמיר זעהן וואס גייט דא געשעהן. ויתפקדו בני בנימין ביום ההוא, זיי האבן גענומען זייער, זיי האבן זיך צוזאמגעקומען, מהערים, 26,000 איש שולף חרב. 26 טויזנט שולף חרב. זיי האבן נישט געוואוסט אז ס'איז דא 400,000 מענטשן. זיי האבן געוואוסט, דאס איז זייער עולם, וואס קענען זיי צוזאמשטעלן? יא. א suicide mission. ס'איז יא, הלוואי. קודם כל יא. איז 26 טויזנט חברה, לבד מיושבי הגבעה, התפקדו 700 איש בחור. So די יושבי הגבעה זענען געווען נאך נאך 700 איש בחור. זיי זענען שוין געווען advanced, גוטע, פעסטע soldiers. מכל העם הזה, איז פון די 26,700 חברה, איז געווען 700 שבע מאות איש בחור, 700 elite, יא, elite warriors, וואס זיי זענען נישט געווען שולף חרב, זיי זענען געווען איתר יד ימינו, זיי זענען אדער געלינקטער אדער ambidextrous, זיי זענען געווען על כל פנים איתר יד ימינו, so לאמיר זאגן ס'מיינט געווען א געלינקטער, אזוי לערנען רוב מפרשים, און כל זה, זייער מעלה געווען, די 700 מענטשן איתר יד ימינו, זייער מעלה, I guess, צו זיין א שולף חרב איז נישט פראקטיש, ווייל ס'איז awkward, די wrong זייט, מסתם פאר training און מלחמה, איז עס איז עס נישט פראקטיש אז אז ס'איז מסתם connected צו די fact, און זיי זענען נישט געווען infantry, זיי זענען געווען archery, זיי זענען געווען קולע באבן, זיי זענען געווען artillery, און זיי איז קולע באבן אל השערה ולא יחטיא, ממש אויף א האר, יא אויף א האר, אל השערה ולא יחטיא, they wouldn't miss, so זיי זענען זיי זענען high level snipers basically, so דא איז דא חוץ פון 26,000, so די totality פון די די tally פון פון בנימין'ס army איז 26,000 infantry און 600 basically snipers, זיי האבן א artillery force, ממש snipers, נישט סתם חברה וואס קענען שיסן. מסתמא איז עס מער די equivalent פון artillery. ניין, ער זאגט אז נישט, ער זאגט קולע באבן אל השערה ולא יחטיא. זיין point איז אז ער קען aim ען, זיין מעלה איז, they aim and they don't miss. זיי זענען נישט F-22s, ווייל א F-22's power איז אויך אז זיי קענען pose ן אסאך damage, יא, ער איז, איך מיין דאס איז אסאך מער ענליך ווי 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 איינער איינער וואס קען aim ען און נישט און ממש דאס, again ס'איז א tremendous tremendous advantage, אבער anyway. אויך אז זיי זענען די defenders נישט די attackers. אייביג, וואס איז אייביג א מעלה, יא. anyway, און ואיש ישראל התפקדו לבד מבנימין, ארבע מאות איש אלף איש שולף חרב, כל זה אש מלחמה. so, ס'דא 400,000 אין כלל ישראל versus 26,700 פון די בני בנימין, און זיי, פיין, יעצט איז געבליבן, so, unfortunately די circumstance האט זיך אוועקגעשטעלט אז מ'האט געדארפט אנקומען צו דעם מצב. מ'האט מברר געווען ביי די ביי די ביי די בעל הפילגש, מ'האט געהערט די מעשה פון אים, מ'האט פרובירט צו communicate ן מיט בנימין און care נעמען דערפון אן דעם וואס זאל זיין bloodshed, unfortunately בני בנימין האבן decided צו נעמען די wrong זייט. ויקומו ויעלו בית אל. וישאלו באלהים, זיי זענען געגאנגען צו בית אל. יעצט צו בית אל דא מיינט בית אל ממש? לאו דווקא, עס קען זיין אז ס'מיינט שילה. און בית אל דא איז אזוי טייטשן געוויסע ראשונים, ווייל ס'איז funny צו גיין צו בית אל. מ'איז אין מצפה, מ'גייט צו בית אל, און די משכן איז אין שילה. ס'איז אביסל funny דאס צו זאגן, עס איז מסתבר. איך זע נישט קיין גרויסע סיבה צו גיין אין בית אל, ס'איז מסתבר אז בית אל דא מיינט שילה. איז רבנים זענען געגאנגען אין בית אל. יא, וישאלו באלהים, זיי האבן געפרעגט די אורים ותומים, ויאמרו בני ישראל מי יעלה לנו בתחילה מלחמה עם בני בנימין, ווער זאל דא גיין אין מלחמה מיט בני בנימין? ויאמר ה' יהודה, יהודה בתחילה, יהודה גייט ערשט. דאס געהאט אויך די מרכבה שונים. יא. יהודה בתחילה, נו, וואס expect סטו גייט געשען? זיי האבן א righteous cause, זענען motivated for the right reasons, מען האט געפרעגט די אורים ותומים, דאס דארף זיין א no brainer, right? ויקומו בני ישראל בבוקר. די strategy פון פרעגן מי יעלה, דו האסט advantage פון 400,000, utilize it, why would you. נאכאמאל, איינער גייט ערשט, יעדע מלחמה גייט איינער ערשט. front line. יא, ס'דא די וואס זענען געגאנגען אין די front line. ויקומו בני ישראל בבוקר ויחנו אל הגבעה, ויצא איש ישראל למלחמה עם בנימין. יא, ס'איז א לשון יחיד, ויצא איש ישראל. ויצא איש ישראל, דאס reflect פון די, פון די unity וואס איז דא אין כלל ישראל. יא, meaning דו זעסט די ויצא איש ישראל, versus די נעקסטע פסוק ויצאו בני בנימין. ס'איז זייער אינטערעסאנט. אפילו כלל ישראל איז מער פון 10 מאל אזויפיל, ער איז ויצא, ווייל ער האט א געוויסע unity וואס ער האט נישט. ויצא איש ישראל למלחמה עם בנימין. ויערך איתם איש ישראל מלחמה אל הגבעה. און די מלחמה איז focused צו די גבעה, און ס'איז דא דא א מלחמה, יא, מ'האט אוועק געשטעלט א line, ויערך איתם איש ישראל מלחמה, ויצאו בני בנימין מן הגבעה, וישחיתו בישראל, און בנימין האט משחית געווען בישראל ביום ההוא, 32,000 איש ארצה. איז די ערשטע טאג אין די מלחמה האט בנימין געשאכטן וישחיתו 22,000 פון די בני ישראל. ויתחזק העם איש ישראל, און. די צווייטע טאג איז ויוסיפו לערוך מלחמה, זיי האבן זיך מחזק געווען, זיי זענען נישט נתפעל געווארן, און און ווייטער. שטייט נישט די casualties פון צווייטע טאג. ויוסיפו לערוך מלחמה במקום אשר ערכו שם ביום הראשון, ויעלו בני ישראל ויבכו. so די ויעלו, יא די פסוקים זענען דא זענען א שטיקל נישט אין די order, לכאורה ויתחזק גייט ארויף וואס גייט געשען שפעטער, so ויתחזק כל מי שישראל ויוסיפו לערוך מלחמה, אה, ס'איז נישט, די פסוק איז פונקט אין פלאץ, די לערוך מלחמה מיינט נישט אז זיי זענען ארויסגעגאנגען מלחמה, ס'איז אז זיי האבן אוועקגעשטעלט א front, so basically ווייל נישט גאנץ כלל ישראל איז ארויפגעגאנגען פרעגן די אורים ותומים וואס מ'זאל טון, right? so די ערשטע זאך איז, זיי זיי זענען געפאלן, די timeline איז, די ערשטע טאג אין מלחמה, די בני ישראל זענען געגאנגען, ס'איז געפאלן פון די בני ישראל זייט, פון די 400 טויזנט איז געפאלן 22 טויזנט, בני בנימין seem unscathed. so יעצט איז כלל ישראל זיך מחזק געווען, זיי האבן צוריק אוועקגעשטעלט די lines, מען גייט דא גיין אין מלחמה מארגן כאילו לא היה, און דערווייל איז די leadership געגאנגען צו די אורים ותומים נאכאמאל זען וואס מען קען דא טון. הנה ויעלו בני ישראל ויבכו לפני ה' עד הערב, זיי האבן געוויינט געפערליך, וישאלו בה' לאמור, האוסיף לגשת מלחמה עם בני בנימין אחי? יא, דא איז בנימין שוין א אח, און זיי זעען אז אפשר עפעס איז out of whack, יא, עפעס שטימט נישט דא, מען וואלט נישט געדארפט פארלירן די מלחמה, די אורים ותומים אליין האט געזאגט, און די אורים ותומים קען נישט פעלן, דו דארפסט פארשטיין, אויב די אורים ותומים פעלט איז ער גארנישט ווערט. so how do we explain this? אה, so דאס איז א גוטע שאלה. אבער דא איז דא א גרויסע פראבלעם. so כנראה, און דו קענסט זעהן אז זיי אליין כאפן דא די פראבלעם פון צוויי, צוויי זאכן האבן זיי דא געטוישט. ערשטנס, נעכטן איז נישט געשטאנען אחי, דא שטייט יא אחי, און איך מיין ס'איז זייער בולט, ווייל ביז דא די אחי שטייט מצד בנימין, יעדער איינער אויף זייער זייט, זיי זענען אחים אויף איין זייט, זיי זענען אחים די אנדערע זייט, דא איז שוין דא עפעס א crossover, דאס איז number one, number two, איין מינוט, ווארט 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 ווארט, לאמיך הערן דאס, די אנדערע נקודה דא איז, ער פרעגט דא א שאלה וואס ער האט נעכטן נישט געפרעגט, נעכטן האט ער געפרעגט מי יעלה לנו בתחילה למלחמה עם בני בנימין, ער האט נישט געפרעגט צו ער זאל גיין. ער איז אנגעקומען מיט א הנחה אז מען גייט גיין, מען טוט נישט אזוי. ממילא די נעכטיגע שאלה באמת איז נישט געווען אין פלאץ בכלל. מען פרעגט נישט און מען רעדט נישט אזוי. מען קומט נישט אן זאל איך, אויב דו קומסט אן און פרעגסט זאלסטו טון, פשט איז דו האסט שוין געמאכט 90% פון די decision אליין. און ווען דו קומסט רעדן מיט די אורים ותומים קענסטו נישט אנקומען מיט די position. especially ווען מען רעדט פון עפעס אזוי critical ווי א civil war. און by the way א civil war today's date, אמעריקע האט געהאט ריזיגע מלחמות. by far, by far. זיי האבן פארלוירן די מערסטע soldiers אין די civil war, right? פארוואס? ווייל ביידע זייטן זענען American. איך מיין אפילו אויב דו לייגסט צאם אלע. בכלל איז עס זייער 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 זייער. meaning אויב מען לייגט צאם אפילו, אין די first world war, second, לייגסט אלעס צאם. no, פשוט פון each side itself איז עס משוגענע numbers, so ס'נישט קיין חילוק אפילו זיי זענען יא. American. איז איז א civil war, א civil war איז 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 די ערגסטע זאך אין די וועלט. again, ווייל די די מהות פון א civil war איז, נישט חילוק ווער ס'געווינט האט יעדער פארלוירן. right? דאס איז די נקודה פון א civil war. ווייל דו הרג'סט דיינע אייגענע מענטשן, איז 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 וואס, איז וועגן דעם, איז פאר דעם, פיין, לאמיר אבער פאר מ'גייט אינגאנצן ענדיגן, איז ויאמר ה' עלו אליו, מ'זאל ווייטער גיין. און ויקרבו בני ישראל ובני בנימין ביום השני ויצאו ביום לקראתם מן הגבעה ביום השני וישחיתו בבני ישראל עוד 18,000 איש ארצה. נאך 18 טויזנט פון בני ישראל זענען געפאלן נאכדעם וואס מ'האט די צווייטע מאל שוין געזאגט מ'זאל גיין, און דעמאלט האט מען שוין געפרעגט צו מ'זאל גיין. כל אלה שוכחים. ויעלו כל בני ישראל וכל העם ויבואו ביתר. יעצט, יעצט, אינטערסאנט, דא האבן זיי נישט געטון ווי פריער. so פריער איז ויערכו מלחמה. דא אנשטאט ויערכו מלחמה איז די גאנצע עולם געגאנגען. finished. מ'האט געמאכט אויס מלחמה, יעצט נעמען א פאוזע. יעצט גייט מען, דא דארף מען טון serious serious soul searching. עפעס דא איז פראבלעמאטיש פאר הונדערט אנדערע סיבות. ערשטנס, די cause איז א righteous cause. meaning לכאורה ווען די fact אז מ'גייט דא מלחמה און מ'פארלירט, איז פשט אז we're doing something wrong. די שאלה איז what are we doing wrong? לכאורה זיי זענען motivated, זיי האבן געטון די due diligence, זיי האבן, זיי האבן, זיי האבן, ס'איז דא א זימה נבלה בישראל וואס מ'מוז אויסרייסן. right? דאס איז נישט קיין שאלה לכאורה. מ'וועט זען אין א second אז אפשר איז יא א שאלה. אבער דא דא אז, so די cause איז righteous, איך האב געפרעגט די ערשטע מאל, איך האב געפרעגט די צווייטע מאל. און ס'איז געשטארבן שוין יעצט 40 טויזנט שוכבי חרב. 40 טויזנט איז 10%. 10% by the way איז איז א צענטל איז technically אויב איך ווייס נישט וויאזוי מען רעכנט שבטים. אבער ס'קען זיין אז אויב לוי איז נישט קיין שבט, און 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 איז דא דא 10 שבטים וואס זענען זיך לוחם קעגן בנימין, right? ס'איז 10 קעגן בנימין. און 10 איז עס 40, ניין, איז איז וואס איז א צענטל? א צענטל איז 40,000. פון די, יא? ס'איז א, ס'איז דא דא כמעט אזא מידה כנגד מידה. פשט איז אז ענק האבן געוואלט, I don't know, ס'איז דא, יא פיין, לאמיר ענדיגן. דא וישבו שם לפני ה' ויצומו ביום ההוא עד הערב ויעלו עולות לשלום לפני ה'. מ'האט געברענגט קרבנות, און וישאלו בני ישראל בה', איז מען געגאנגען פרעגן ביי השם, ושם ארון ברית אלהים בימים ההם, און דארט איז געווען די ארון ברית אלהים. so דא איז משמע פון די fact אז יא, פיין, איז דארט איז געווען די ארון, און פנחס בן אלעזר בן אהרן עומד לפניו בימים ההם, און so זיי האבן דא די כהן גדול, יעצט צו ס'מיינט אז נעכטן איז נישט געווען מיט די כהן גדול, איז נישט קלאר. על כל פנים, איז זיי פרעגן, האויסף עוד לצאת למלחמה בני בנימין אחי, אם אחדל. אה, אינטערעסאנט. נעכטן האבן זיי נישט געפרעגט אם אחדל. so דא, נעכטן, האבן זיי געפרעגט, אבער דו ווייסט ווי א חבר מיינער האט מיר געזאגט אז זיין טאטע, און ער האט געהאט א בשאו, זיין טאטע האט אים געגעבן די option צו זאגן יא. right? so, דאס איז בעצם נעכטן. נעכטן ביסטו אנגעקומען, און און דו ביסט, האסט נישט, נישט אזוי פרעגט מען א שאלה. א שאלה מיינט אז basically דו לייגסט אראפ ביידע צדדים. און די אמת איז כלל ישראל נעכטן איז געווען אין א position ווי זיי האבן בכלל נישט געקענט accept ן די fact אז דאס איז נישט קיין righteous מלחמה און זיי דארפן נישט fight ן די מלחמה. און ממילא זיי האבן געפרעגט זאל איך גיין און די ענטפער איז obviously יא ווייל דאס איז נישט געאפערט אן alternative. וואס איז די אנדערע alternative? דא קומען זיי בעצם זאגן איך accept איך איך בין זיך מבטל completely, דו זאגסט מיך צו גיין גיי איך, דו זאגסט מיך נישט צו גיין גיי איך אהיים. און איך האב מ'האט אפגעמאכט אז קיינער גייט נישט אהיים מ'גייט יא אהיים גיין אויב דו ווילסט מיר אהיים גיין זאל מען אהיים גיין. איין מינוט, ויאמר ה' עלי כי מחר אתננו בידך. און, איין מינוט, וישם ישראל עורבם אל הגבעה סביב. so ווארט א second. איך וויל דא אביסל פארשטיין וואס דא געשעט. so לאמיר אביסל ארויסגיין פון די זאך. יעצט, דא איז דא אפאר זאכן וואס וואס איז ביטער שווער. און אמת איז, דו ווייסט, עס איז דא, איך האב ליב אזעלכע מעשות. איך האב ליב מעשות וואס זענען שווער. נישט נאר ווייל, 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 די סיבה וואס איך האב די מעשה שווער איז ווייל ווען, נעם מגילת אסתר למשל, סתם איך גיי דא אויף דאס, מגילת אסתר איז א beautiful מעשה, ס'איז א מעשה וואס וואס יעדע part איז אזוי gorgeous, און אויב דו follow סט די מעשה פון אנהייב ביז סוף זעסטו אז ער לייגט דיך שוין אריין דארט פרטים וואס גייען קומען שפעטער, ס'איז א beautiful, ס'איז א literary composition וואס איז perfect, יא ס'איז ממש perfect, אזא זאך דו דארפסט זיין שטיל ווייל דו confuse סט מיך, ווען דו ביסט אין א גוטע mood confuse סטו מיך. איז אזא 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 composition איז שיין, meaning ס'איז גוט, ס'איז הייליג, איך meaning איך נעם נישט אוועק פון אסתר, אבער ס'איז צו ס'איז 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 זייער גוט. ווען גאנץ תנך וואלט געווען perfect מעשות וואלט עס, איך וואלט עס נישט ליב געהאט, איך קען נישט, איך קען נישט relate ן צו אזא זאך, איך ווייס נישט, ווייל ווייל ס'איז מיר נישט, ס'ארבעט נישט אזוי. יעצט ס'איז דא אזעלכע מעשות, עס דארף זיין אזעלכע מעשות, אבער די fact אז ס'איז דא זאכן וואס וואס מאכן נישט קיין sense, איז דו זעסט אז דאס איז דבר השם ווייל קיינער וואלט, meaning, פארוואס פארוואס מאכסטו דאס, פארוואס פארוואס טוסטו דאס אפילו, meaning דאס, דו ווייסט וויפיל problems די מעשה create? די מעשה create problems אין יעדע level, ווייל למשל די גמרא זאגט אז אורים ותומים קענען נישט מאכן קיין mistake, נישטא אזא זאך, אורים ותומים מאכן נישט קיין mistake, ווייל דאס איז די גאנצע אויפטון, מען דארף פארשטיין די power פון פרעגן די אורים ותומים, די אורים ותומים איז נישט קיין גורל, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין chance, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט גע'חוש'ט, די אורים ותומים איז די equivalent פון בעצם פרעגן די אייבערשטער וואס מען זאל טון, און ס'איז א direct זאך, וועגן דעם זאגט די גמרא די אורים ותומים איז נישט דא אזא זאך, ס'איז נישט, ס'איז ס'איז כורסים, ס'איז מאירים, ס'איז אלעס איז איז final. וועגן דעם פרעגט די גמרא אויף די מעשה, what's going on over here? וואס גייט דא פאר? און דאס דאס איז א דאס איז א דאס איז א דאס דאס איז זייער א unsettling זאך, דאס איז number one. number two איז, און איך ווייס נישט צו דאס איז די גרעסערע שאלה אדער די קלענערע שאלה, דאס איז, וואס איז טאקע די פראבלעם? meaning, נישט נאר די fact אז די אורים ותומים האט גע flop ט, און די אורים ותומים flop ט איז איז אן issue, אבער אבער חוץ פון דעם, פארוואס טאקע? וואס איז דא געשען? וואס האבן זיי דא געטון wrong? לכאורה זיי האבן געטשעקט, זיי האבן באמת געטשעקט אלע boxes. וועגן דעם די רמבן אין פרשת וירא, איז דא א ריזיגע רמבן, און די רמבן טענה'ט אז זיי זענען נישט געווען גערעכט פארן גיין אין מלחמה דא. איז מיך זייער, איך וועל זאגן די אמת, ס'האט מיך זייער גע bother ט ווען איך האב געזען די רמבן, ווייל איך בין יא אביסל אויף די, ס' bother ט מיך זייער שטארק די מעשה, איך ווייס נישט, כאילו, יעצט again, פארוואס זאגט די, וואס איז די רמבן'ס motivation? דאס איז די רמבן'ס motivation, ווייל די רמבן וויל וויסן וואס איז דא געשען. so די די פראבלעם איז אזוי, דו גייסט דארפן מסביר זיין צוויי זאכן. דו גייסט דארפן מסביר זיין, so דאס וואס די רמבן וויל דא טון איז, אז עס איז נישט געקומען necessarily פאר די אנשי גבעה צו שטארבן, און און וועגן דעם זענען זיי, וועגן דעם זענען זיי בעצם געווען wrong, די כלל ישראל, however זיי האבן געדארפט deal ן מיט דעם איז עפעס אנדערש, אבער יעצט דאס אפשר וועט מסביר זיין אז די cause איז ווייניגער righteous, אבער די שאלה איז פארוואס אויב אזוי וואס איז מיט די אורים ותומים? יא? so איין מינוט. דאס קען מען מסביר, די אורים ותומים וואלט זיי זאלן גיין אה, nice, nice, די אורים ותומים וויל נישט דאס. די זאך איז די אורים ותומים קען דיך נישט העלפן. ווייל ווייל די אורים ותומים האסטו נישט געפרעגט. דאס איז א גרויסע שאלה, you were so caught up, ער האט נישט, ער האט נישט געפרעגט אים עכט דאן. וואס הייסט אים עכט דאן? ער האט געפרעגט זאל איך ווייטער גיין? האסטו, איך פרעג דיך, האסטו האסטו געהאלטן ביים ביים ביים, דו ווייסט אמאל אמאל ס'קומט איינער פרעגן א שאלה, right? ס'איז דא אפאר levels אין פרעגן און נישט פרעגן, איך קען דיר נישט זאגן וויפיל מאל ס'איז דא וואס וואס דו ווייסט, ס'איז דא א מענטש וואס פרעגט דיך א שאלה און ער פרעגט דיך נישט, און איך למשל, יעצט איך האב נישט קיין טויזנט מענטשן פרעגן מיך שאלות, אבער ווען איך טרעף זיך אין אזא situation, איך check ארויס, ווייל איך וויל נישט זיין part פון דיין decision, נוץ מיך נישט אז דו האסט מיך געפרעגט, דו האסט נישט, האסט מיך נישט, האסט מיך נישט געפרעגט, איך האב דיר נישט געזאגט, איך האב דיר נישט געהייסן, איך האב דיר נישט, נוץ מיך, איך check ארויס, לאז מיך אפ, blame א צווייטן. ווייל פארוואס? ווייל אויב דו פרעגסט מיך, אויב דו פרעגסט מיך, פשט איז אז דו גייסט טון וואס איך זאג דיך צו טון. און און ס'איז זייער א אנדערע מין פרעגן, דאס מיינט דו ברענגסט אלע options אראפ אויפן טיש, און דו accept סט whatever decision מען האלט דא ביים מאכן, ווען דו קומסט אן און דו האסט שוין געמאכט א decision, און דו זאגסט יא כ'האב right כ'האב געמאכט א ריכטיגע decision, get out of here! so ווען זיי קומען אן און זיי זאגן ווער גייט ערשט, דו פרעגסט ווער ס'גייט ערשט, יהודה גייט ערשט. פיין, די נעקסטע טאג קומט ער אן, okay, זאל מען גיין, יעצט וואס איז דיין אנדערע option? יא. איך זאג דיך, קוק אין די דריטע טאג, ווען איך האב נישט די דריטע טאג וואלט איך געזאגט אזוי ווי דו זאגסט, אבער די פאקט איז אין די דריטע טאג זאגן זיי אם אחדל, פשט איז מען קען זאגן אם אחדל מאנטאג אויכעט, פארוואס האט ער נישט געזאגט מאנטאג? איז ווייל דאס מיינט אויכעט אז ווען דו האסט געפרעגט you were too caught up, און דו האסט נישט געהאט קיין צד אין די וועלט פון נישט אפלאזן, דו ווייסט אסאך מאל א מענטש האט שוין אזויפיל, ס'איז דא דא 400,000 מענטשן, ס'איז דא supplies, ס'איז דא logistics, און די עולם איז riled up, די עולם איז דא צו fight ן, און און דאס איז נישטא קיין אחדל. יעצט, די פאקט אז כלל ישראל האט דערקלערט מלחמה אן א justified cause, דאס גופא איז גענוג זיי צו געבן אן עונש. again, וואס מ'דארף פארשטיין, אויב אויב זענען די בני גבעה, אויב דאס, if this doesn't call for a civil war, און דו האסט גע call ט א civil war און האסט געטון דיין due diligence מצד די איש הפילגש און מצד בנימין, אבער נישט מצד די אייבערשטער, וואס איז די most important part פון די גאנצע זאך, מיט דעם האסטו נישט נישט אדורכגערעדט, איז אויב אזוי, פשט איז דו ביסט צו היציג געווארן, דו ביסט איבערגענומען געווארן מיט הרגשים, און די פאקט אז דו האסט declared war אויף א שבט מישראל based אויף הרגש אן טוהן די most די וויכטיגסטע part פון די גאנצע זאך, איז אויף דעם קומט א tremendous עונש. יעצט, איין מינוט, יעצט פארוואס ultimately האט די אייבערשטער געזאגט אז מען זאל יא גיין אין בנימין? ווייל בנימין קומט זיך פעטש, בנימין קומט זיך פעטש פארן מלחמה האלטן, בנימין וואלט למעשה, בנימין, די אנשי גבעה זענען נישט געווען מחיוב מיתה. לויט די רמבן, יא? meaning, די אנדערע מפרשים וואס זענען חולק אויף די רמבן, איז ברענגען די גמרא אין וואס די גמרא זאגט אויף דעם, ווען די גמרא פרעגט די קשיא, און די גמרא זאגט אז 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 די די אייבערשטער זאגט אלס א פכל מ על כבודי לא מחיתם, עס קומט דא א פסל מיכה, פסל מיכה איז יעדער געווען okay מיט, יעדער געווען chill, קיינער נישט אפגעמאכט צו גיין מיט שבט דן יעצט להשמיד להרוג מיכה און אפרים אדער דן, יעדער איז okay מיט דעם, so ווען ס'קומט צו מאכן א פסל מיכה און אלע problems דארט איז יעדער שטיל, ווען ס'קומט צו א מעשה מיט א פילגש דארט איז יעדער געווארן emotional. און again, דאס איז א מורא'דיגע critical view פון פון אנקוקן די זאך, ווייל אסאך פון אונז זענען זענען אזוי, און מען ווערט riled up, און מען ווערט מורא'דיג emotionally righteous anger, יעצט righteous anger איז א איז א מורא'דיגע זאך, אבער די שאלה איז, קלאפט אויס דיין righteous anger, דארפסט פארשטיין, righteous anger אויב ס'איז נישט righteous, איז עס איז עס רציחה, אכזריות, אלע מידות רעות און אלע מידות מושחתות. right? די איינציגסטע די איינציגסטע difference between downright רציחה און cause ן א civil war און bloodshed for no reason און א righteous war איז די righteousness שבו. יעצט אויב דיין motivation איז מידות רעות און מידות מושחתות און מידות גרועות איז דעמאלטס deserve סטו צו כאפן פעטש. און ווען די פאקט אז דא געווען א פסל מיכה און דו האסט גארנישט געטון וועגן דעם, עס קומט דאך אויס אז עס ברענט דיך נישט כאטש אין מיין. ס'איז יעצט דער גזימה נבלה בישראל. וואס איז עבודה זרה א פסל מיכה וואס טוט זיך דארט איך ווייס וואס, און מען גנב'עט און מען שווערט און מען טוט זיך אין די corruption וואס דאס טוט צו כלל ישראל, און אויף דעם איז דא איז דא א מצוה פון די תורה פון עיר הנדחת. וואס וואס אויב ס'איז דא א שטאט וואס דינט עבודה זרה דארף מען אויסהארגענען די שטאט, דארט איז קיינער נישט געווען. so עס קומט אויס עס ברענט ענק נישט אז זימה נבלה בישראל. פיין, so ס'ברענט ענק ווייל דאס האט ענק גע trigger ט אויף א אופן וואס וואס דרוקט דיינע buttons. נו, פארדעם איז נישט די אייבערשטער מיטארבעטן מיט דיינע emotions יעצט. איז וועגן דעם ווען דו ביסט געקומען אנגעדרייט און דו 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 פרעגסט דו ביסט געקומען זאל איך גיין? איז די אייבערשטער גיי גיי טו. ווייל וואס איז די תירוץ דא? און דאס איז אזוי, דאס דאס פירט אריין אין די אנהייב פון די מעשה אזוי גוט, דא איז נישטא קיין innocent מענטש אין די גאנצע מעשה. אז אפילו ווען כלל ישראל איז יא united, און און again, די זיין united פון כלל ישראל איז דא דא, ס'איז א double edged sword, ווייל מצד אחד, מען מוז עס זאגן אלס א קרעדיט פאר כלל ישראל, למעשה זענען זיי זיך צוזאם געקומען, און איך מיין דא איז אויך דא א קריטיק נאך גאנץ ספר שופטים, וואס מען זעט ווי כלל ישראל איז מתפצל און ווערט צוהארגעט און יעדער גייט אריין אין זיין corner, אז ווען די trauma איז טיף גענוג, איז דא within די DNA פון כלל ישראל זיך יא צוזאמצוקומען. און ביי און איך ווייס נישט צו כלל ישראל ווען זיי האבן געהאט א מלך, האבן זיי זיך געקענט צוזאמקומען אזוי ווי זיי זענען דא צוזאמגעקומען, ווייל סוף כל סוף א מלך, ווי ווייט ס'איז א uniting factor, איז עס אויכעט, ס'איז נישט אזוי ריין ווי כל ישראל חברים, חברים איז אנדערש ווי א מלך, און די פאקט איז אז דא איז כלל ישראל צוזאמגעקומען מיט א מורא'דיגע אחווה, און א מורא'דיגע איש אחד, און ממש חברים, און דאס איז די איז די איז די איז די silver lining so to speak אין די מעשה וואס איז אזוי traumatic און אזוי שרעקליך אין יעדע level, איז אז סוף כל סוף ווען דו שאקלסט אויף כלל ישראל to the core איז to the core זענען זיי זענען זיי זענען זיי חברים. Unfortunately the only way you'll get them to to that place איז נאר דורך א פילגש בגבעה, October 7, די שואה. דאס געשעט נישט יעדן טאג, יעדע אנדערע טאג הרג'ט מען זיך ווי קעץ. און ווען דו האסט א פראבלעם דארף דבורה בארעדן יעדע שבט און יהודה גיבט איבער שמשון און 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 אפרים complaint אז מ'האט אים נישט גערופן היינט מ'האט אים נישט גערופן נעכטן, דאס געשעט יעדן טאג. אבער ווען ס'געשעט א פילגש בגבעה, דאס שאקלט אויף כלל ישראל to the core. אבער ווען יענץ געשעט פרעגט די אייבערשטער, אה, אם על כנו, וואו ביסטו געווען ביז היינט? So דו האסט עס יא. איז די אמת, איז איז די righteous anger, איז דא דא א געוויסע נקודה וואס דאס איז די אייבערשטער upset מיט. יעצט, again, דאס vindicate נישט זייער זייער ווייט פון שבט בנימין. שבט בנימין איז ווייטער די most guilty party, און די אמת איז גאנץ שבט בנימין איז יעצט פונקט אזוי guilty ווי די אנשי הגבעה, ווייל זיי זענען, זיי זענען סוף כל סוף, זיי זענען לאו עכברא גנב אלא חורא גנב. דאס איז די פראבלעם, לאו עכברא חורא גנב מיינט אז די פאקט אז אנשי הגבעה קענען טון וואס זיי ווילן, און אנשי בנימין protect ן זיי, איז דעמאלטס קומט זיך שבט בנימין פעטש. נישט דא וואס צו טון. ווי אזוי protect, again, פארוואס איז שבט יששכר דא? ווער האט זיי גערופן? נאר ווייל א איד פון לוי איז געווען אין אפרים, און וואס א איידעם אין יהודה, א איד אין לוי וואס איידעם אין יהודה, און ער האט געהאט א מעשה און ער וואוינט אין אפרים, און ער האט געהאט א מעשה אין בנימין, וועגן דעם איז שבט זבולון אנגעקומען, right? און פאר די סיבה וואלט זיכער בנימין וואס איז זיין issue, וואס איז זיין חינוך סיסטעם, ס'איז זיינע ברידערס, איז take care your own, דו ווילסט נישט care, דו ווילסט נישט מיך לאזן, נעם דו care דערפון, דו גייסט נאך fight ן דערפאר, דו גייסט נאך דאס, so בנימין איז, בנימין איז זיכער זיכער guilty. און בנימין eventually, יהיה מה שיהיה, לויט די רמבן, לויט אלע אנדערע מפרשים וואס זענען נישט אזוי ווייט מצדיק די אנשי הגבעה, איז איז די רמבן גייט אריין א גאנצע שטיקל תורה, צו איז געווען א אשת איש, צו איז נישט געווען קיין אשת איש, צו איז מחויב מיתה אויף דעם, צו איז נישט מחויב מיתה אויף דעם, און די אנדערע מפרשים זאגן, רבי, דאס איז נישט די נושא דא, צו איז יא געווען אשת איש, that's not the point, די point איז אז דא איז דא געווען א נבלה בישראל, צו איז יא אשת איש צו נישט קיין אשת איש, די נבלה שבו deserve ט יעדער דארט צו שטארבן, אזוי ווי מען האט געזען א וואך צוריק אין די רמב"ם פון עיר הנידחת אז עס איז נישט נאר די עבירה פון עבודה זרה, עס איז יעדער יעדע מאל עס איז דא א society וואס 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 איז איז מרים יד בתורת משה און את השם מי מגדף דארט עיין שם די שיעורים וואס מ'האט געשמועסט פרשת שלח איז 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 על כל פנים דאס איז די נושא דא right וועגן דעם זענען זיי so די אנשי גבעה זענען מחויב מיתה וועגן דעם די אנשי בנימין קומט זיך וועגן זיי זיי זענען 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 די זיי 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 protect ן די די דאס און כלל ישראל כלל ישראל again so כלל ישראל וואס די אייבערשטער טוט דא מיט כלל ישראל איז די אייבערשטער וויל אז זיי זאלן fight ן פון א ריכטיגע פלאץ ווייל ס'איז טאקע א righteous war ס'איז טאקע מען דארף טאקע ובערת הרע מישראל און דו דארפסט נאר דאס דאס דארף נאר זיין דיין motivation און די איינציגסטע וועג פאר דאס טון איז cool יא meaning קום אראפ פון די קום אראפ יא טו עס נישט זיי נישט אנגעדרייט גיי זיי נישט אין רציחה יעצט דו ביסט emotional זיי נישט emotional זיי logical ווייל meaning איך מיין נישט logical ווייל ס'איז יא emotional נאר ס'דארף זיין די ריכטיגע emotion ווייל די emotion וואס האט דיך גע trigger ט איז האסטו נישט האסטו נישט נארמאל גע process ט און וועגן דעם ס'איז געפאלן מענטשן און און פיין, יעצט נאכדעם זענען זיי געקומען מיט הכנעה, זענען געקומען מיט צומות, מיט וויינען, מען האט געגעבן די אייבערשטער די option פון אוועק walk ן, און מען האט אלעס געלייגט אויפן טיש, דאס מיינט פרעגן א שאלה, און דער צו געזאגט okay יעצט ביסט גרייט אוועק צו walk ן, יעצט קענסטו גיין fight ן, ווייל ווילאנג דו ביסט נישט גרייט אוועק צו walk ן האסטו נישט קיין רעכט צו fight ן, איז יעצט no problem יעצט קענסטו גיין, און by the way יעצט טוט כלל ישראל עפעס וואס דא זעסטו ווי אנגעדרייט זענען געווען, און פאר די ערשטע מאל מאכן זיי א פלאן. און וועגן דעם די פסוק דא ענדיגט זיך, וישם ישראל עורבים אל הגבעה סביב. זיי האבן דא געטון. א offensive move. זיי האבן דא געלייגט עורבים, ambush, זיי האבן געמאכט א ambush, דאס איז די ערשטע מאל זיי טוהן עפעס א עפעס א technique, עפעס א טאקטיק, און זיי האבן עס נישט זיי בייגעפאלן ביז יעצט, so די פרעגן איז געווען אנדערש, קען זיין ביז יעצט האבן זיי אפילו נישט גערעדט מיט פנחס בן אלעזר, ווייל זיי האבן געהאלטן זיי האבן נישט געדארפט, ווייל אויב ס'איז זייער funny אז מ'דערמאנט אים ערשט דא, קען זיין זיי האבן געהאלטן אז זיי דארפן נישט אזא high level, זיי האבן אזא גוטע case, זיי האבן ס'איז אזוי און ס'ברענט אזוי שטארק און מ'דארף און דאס, so they didn't they didn't bother גיין זיך אדורך רעדן מיט פנחס בן אלעזר, whatever ס'איז, ס'איז דא א סיבה פארוואס פנחס בן אלעזר ווערט נאר גע mention ט אין די דריטע טאג און נישט געשטאנען פריער. so, אונז גיימער, אונז גיימער, אונז גיימער זיך דא אפשטעלן, און, און, again, ס'איז נאך א painful it just, it got worse, right, ס'איז געווען אזא שלעכטע מעשה, ס'איז געווען אזא heavy מעשה, and it only got worse. עס איז געשטארבן 40,000 מענטשן, 40,000 מענטשן איז 10% פון די army. און אזוי ווי איך האב געזאגט, ס'איז זיכער אז די 10% איז related צו די fact אז זיי ווילן דא אויסרייסן א שבט. דאס איז די equivalent פון basically ענק ווילן אויסרייסן א שבט, די message איז אז דאס וואס ער טוט איז this how it feels, און דא איז דא געפאלן 40,000. so so יא. איך פרוביר צו טראכטן, איך האב געהאט אפאר הערות וואס איך האב געוואלט מעורר זיין דא א מינוט צוריק. און יא, there's no way איך גיי געדענקן וואס איך האב געוואלט. און שוין. ושלום.